Халыма Ясачный өрүстэргэ уу таһыма биллэ турарынан сибээстээн, быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Үөһэ Халыма улууһугар регионнааҕы ыксаллаах быһыы-майгы режимин биллэрдэ. Санатан эттэххэ, Халыма Ясачный өрүстэр халааннаабыттарын түмүгэр Зырянка бөһүөлэгэ, ону сэргэ Верхнеколымскай нэһилиэгэ ууга баран тураллар. Бу түгэҥҥэ 2000 кэриҥэ киһи эмсэҕэлээбитэ биллэр. Бүтэһик көрдөрүүнэн, икки нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 170-тан тахса тэлгэһэҕэ уу киирдэ, итиэннэ 14 олорор дьиэ ууга барда. Онон республика төрүт сокуонун 72 ыстатыйатын 13 пуунугар уонна тустаах федеральнай сокуоҥҥа олоҕурбут ыйаах иитинэн регион таһымнаах болҕомто олохтонно. Верхнеколымскай нэһилиэгэр халаан уута уот ситимин мөлтөттө. Халыма өрүс уутун таһыма тахсан, нэһилиэк трансформаторнай подстанцията ууга барда. Онон энергетиктэр күннэри-түүннэри чөлүгэр түһэрии үлэтин ыыталлар. Сахаэнерго тэрилтэ үлэһиттэрэ билигин уон дьиэҕэ уот араардылар. Атын эбийиэктэргэ уот баар, уу таһыма кыратык түстэ даҕаны өрөмүөн салҕаныаҕа. Онтон Зырянка бөһүөлэгэр балаһыанньа кэминэн нэһилиэнньэ уотунан толору хааччыллан олорор. ДЭС тэлгэһэтэ ууга баран, сорох тэрили үрдэл сиргэ таһааран биэрдилэр, онон дизельнэй электростанция тохтоло суох үлэлии турар. Быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Ленскэй оройуонугар нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүтэ буола турар. Күн бастакы аҥарыгар ньиэп комплексын сайыннарыыга туһуламмыт мунньах буолан ааста. Манна улуус салалтата, правительство чилиэттэрэ, туһааннаах тэрилтэлэр салайааччылара кытыннылар. Ленскэй оройуонугар Сургутнефтегаз, Восток нефти Провод курдук бөдөҥ компаниялар үлэлииллэр. Булууска гааһы хостооһуҥҥа улахан киини тэрийэр былаан баар. Маныаха бу туһунан контракт түһэрсиллэн турар. Илиҥҥи гаас хампаанньатын баһылааһын туһунан тустаах салаа бэрэстэбиитэллэрэ иһитиннэрии оҥордулар. Егор Борисов тутуу хампаанньаларын салайааччыларыгар Сила Сибири гаас ситимин тутууга бэйэтин көрүүтүн эттэ уонна ыйытыыларга хоруйдаата. Сарсыҥҥаттан быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу рабочай сырыыта Мирнэй оройуонугар салҕаныаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын саҥа сокуонун тула дьон санаатын этэр. Бу күннэртэн саҕалаан общество бары хаттыгаһыгар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы диэн республикатааҕы сокуон барылын дьүүллэһии ыытыллар. Биллэрин курдук, Саха сиригэр барыта тустаах салааҕа сыһыаннаах сүрбэ биир сокуон баара биллэр, ол эрэн үгүс докумуон сайдыылаах олоххо эппиэттээбэт, билиҥҥи ырыынак ирдэбилиттэн хаалыылаах. Онон ааспыт сылтан саҕалаан республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов көҕүлээһининэн саҥа сокуон оҥоһулла сылдьар. Докумуон дьүүллэһиини ааһан, аны от ыйыгар Ил Түмэҥҥэ киирэрэ күүтүллэр. Онон бу онтон биһиэхэ билигин онтон эргэ олох сайдан Россия торговай сыһыаннаһыыларга киириинэн сибээстээн сайдыылар уларыйыыларынан биһиги тыа хаһаайыстыбата Россия биир неблагоприятный айылҕатынан условиялаах региона буолабыт. Онон бу регион биһиги бэйэбит уратыбытын эмиэ учуоттаан биһи Россия биир оннук условиялаах региона буоларбытын бэйэбитигэр бигэргэтэр уонна ону таһынан Россияҕа нууччалыы представляйдыр ону сокуон законодательный бигэргэтэр буолуохтаах. Сунтаар улууһугар Тёрдонтон тахса сыл гражданскай оборона хамсааһына бүттүүн нэһилиэнньэни үлэҕэ түмэ тардар. Быйыл улуус киинин 205 сылыгар анаан дьон-сэргэ ырааһырдыы хомуйуу үлэтигэр тахсыбыта. Онтон билигин тэрилтэлэр, олохтоох дьон суоллары чөлүгэр түһэриигэ ылыстылар. Мира Афанасьева бэлэмнээбит сюжетыттан көрүҥ. Сунтаар нэһилиэгин 205 сылын көрсө үтүмэн үлэ барда. Бу сырыыга нэһилиэк суолларын оҥоруу кутуу буолла. Петра Иванова, Папанина уулуссалар нэһилиэк саамай былыргы уонна көстүүлээх уулуссалара. Бу уулуссалар суоллара оҥоһуллубатаҕа, дьэҥнэммэтэҕэ ыраатта. Ол иһин олохтоохтор кинилэр уулуссаларыгар кумахтаах массыыналар, техникалар кэлбиттэригэр бары үөрүүнэн көрүстүлэр. Уолбут испит үчүгэй буоллаҕынан, көстөдьүөммүт үчүгэй буоллаҕына, тоһумтаарбыт хумтаар аата ааттана туруо буоллаҕа. Дьон эргэ кэлэн ааһарыгар иҥин үчүгэй бу, оо, бу уулусса үчүгэй эннэн. Быйылгы улахан тэрээһинэн сибээстээн нэһилиэккэ элбэх үлэ былааннанар, олортон биирдэстэрэ суоллары оҥоруу буолар. Бүгүҥҥү суолу оҥоруу күнүгэр уопсайа уулуссаларга 400-тэн тахса массыына кумах кутулунна. Бүгүн былаана 3 километр курдук суол кутуллуоҕа. Аха, кумаҕынан кутуллар, ото основном ямочный дарин буолаллара булу. Орохторго били кыйын бодугуста кыйын киирбэт уулуссалар эмиэ бааллар. Суола-ииһэ суох уулуссалары оҥорууга сүрүн болҕомто туһаайылынна. Хас да сылы быһа оҥоһуллубакка сыппыт суоллар нэһилиэк үбүлүөйдээх тэрээһин чэрчитинэн кутуллан хааллылар, түөлбэ олохтоохторугар үөрүүлээх бэлэҕинэн буолла. Отуһун таарыйар буола куаҕын, бардынита уулааҕын, бадараннааҕын бааһырдар тохту. Тобу молодежная диэн уулуссан оҥордубут. Биир уулуссан да иккис уулуссабытыгар баһаан киирэн эрэбит. Эми уулаах бааһырдар. Ата олуктаах тара аннылар бар, бар махтаналлар диэн дьоннор көрсөрүз. Бэлиэтээн этиэххэ наада, бу күн тэрилтэ үлэһиттэрэ нэһилиэктэрин туһугар бары буор босхо тахсан үлэлээтилэр. Мира Афанасьева, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Быйыл республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа Хаҥалас улууһугар ыытыллар. Маныаха ыһыах түһүлгэтин биир ытык бэлиэтинэн Аар Кудук чэрчи мас буолар. Олоҥхоҕо ойууламмыт мас өйдөбүлэ уонна суолтата. Екатерина Аммосова матырыйаала. Ойуу дьарҕаа оһуору баска кыһан уран тарбахтаах уус бастыҥа Александр Шадрин Уус Алдаҥҥа, Горнайга, Миирнэйгэ уонна Ньурбаҕа буолбут олоҥхо ыһыахтарыгар аар кудук чэрчи маһы чочуйан таһаарбыта. Маныаха маһы хаамтарбат эрэ дьоҕурдаах маастар киһи олохтоох дьон-сэргэ санаатын истэн, сир-дойду уратытын, кэрэтин учуоттаан, онтон сиэттэрэн хатыламмат моһуоннаан оҥорбута. Кини этэринэн, өссө да араастаан, нарылаан чочуйан таһаарыахха сөп. Барытын аһа манна мас уонна марилканан кырааскалаабакка, хайдары үчүгэй күн отагин наһаа хиэбэт кырааскалынан игин туһанан игин. Тохолобура ти саха чаппарааҕа игин туох да үрдэ үчүгэй интириэһин оһор ойуулаахчы. Хитни курду игин холобура ханан эрэ детальдары киллэрэн игин. Онон кини өссө баян иһэр буоллаҕа киэркэйэн иһэр. Мас киэнэ чиргэлиттэн талан оҥоһуллубут аар кудук чэрчи маһы үрдэл сиргэ туруораллар. Саха сүгүрүйэр сыыппараларыттан сиэттэрэн 9-12 миэтэрэ эбэтэр онтон да үрдүк буолар. Туймаада маанылаах хочотугар уйгу быйаҥ ыһыах ытык бэлиэтэ аал кудук чэрчи мас 2012 сыллаахха алгыһынан арчыланан туруоруллубута. Онтон ыла дьон-сэргэ манна кэлэн, сүгүрүйэн, тохтоон, күүс-уох эбинэн барар. Олоҥхоҕо уйуланар өйдөбүлү уу хараҕынан көрөн кэрэхсии сылдьыахха диэн санааны Станислав Катаков көтөҕөн турар. Ону этнограф Вильям Яковлев салалтаттан олохтоох маастардар оҥорбуттар. Аал кудук мас аллараа өттүгэр арчыланыы арчыланар алгыстанар сирдээх. Иннинэн ыһыах кэмигэр бу манна биһи биллэр алгысчыттарбыт солбуйсаһы дьоннор алгыыллар. Онон дьоннор манна күрдээҕин сөбүлээн сылдьаллар. Быйылгы Хаҥалас улууһугар ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын кэрэ киэргэлэ быһыылыын чыҥха тынгына толкуйдаммыт. Үс дойдуну ситимниир улуу өйдөбүл сыыр эниэтигэр оҥоһуллуоҕа. Маныаха маастар дьон төгүрүк дьыл эргиирин сиэрдийэнэн утум-ситим салҕаан, мындырдаан таһаарыахтара. Уһун остуолбалар тахсааталлар, үлэр баллан хас биирдии ыйынан знактарынан, сахалыы знактарынан барыта туруллуохтаах. Оннуттан алгысчыт тахсан үөһэ итииннэ ураһа турар. Ураһа, ол ураһаҕа киирэн дьэ биһиги үрдүк айыыларбытыттан көссөн саҕалыахтаах. Ити курдук норуот үйэлэртэн илдьэ кэлбит өлбөөдүйбэт өйдөбүлэ билиҥҥи сайдыылаах олоххо суолтата өссө дириҥээн иһэр. Дьон-сэргэ сүгүрүйэр, ытыгылыы көрөр. Ол аата төһө да күн-дьыл уһуннар, бар дьон сүрэҕэр-быарыгар өбүгэ тыына иҥэ сырыттаҕа. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Дмитрий Сергучев, Уйбаан Уйгуров, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка көҥүл тустууга Россия чемпионата ыытыллар ровно икки нэдиэлэ хаалла. Санатан этэр буоллахха, күрэхтэһиини Саха сиригэр ыытар туһунан Егор Борисов дойду президенигэр Владимир Путиҥҥа уонна Россия спордун министерствотыгар этии киллэрбитэ. Бырайыгы өйөөннөр тохсунньу ыйга тустуу Россиятааҕы федерациятын кытта сөбүлэҥ баттаммыта. Бу күҥҥэ тэрийии, бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ ыытыллар. Чемпионат иннинээҕи түмүктүүр, үөрэтэр дьарыкка Ньургуяна Егорова бара сырытта. Былырыыҥҥы Россия чемпионатын кэннэ бөҕөстөр биир нэдиэлэ сынньанан баран былааннаах дьарык хаамыытыгар киирбиттэрэ. Кабардино-Балкария уонна Хотугу Осетия Алания сиригэр-уотугар хайаларга дьарык кэннэ бу хаалбыт кэмҥэ бөҕөстөр түмүктүүр дьарыгы манна бараллар. Бу иннинэ биирдиилээн үлэ ыытыллыбыт буоллаҕына, билигин уопсай дьарыкка киирдилэр. Көбүөргэ Саха сириттэн 27 киһи тахсыаҕа уонна Москваттан түөрт бөҕөс киирэн биэриэҕэ. Бу нэдиэлэ күрэхтэһии кэнниттэн үлэбитин барытын индивидуальнай үлэҕэ ыыппыппыт. Билигин уже бу сыыйа-баайы схватка киирэн эрэбит. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэ схватка. Онтон сылтаан тирэҕириммит инники үлэбитин көрүөхпүт. Мэхэнэ оттон үлэммит үлэ барыта кэлэн түмүллэн билигин этэргэ дылы саамай туга хаалан турар. Нууччалыы эттэххэ тонкой үлэтэ хаалан турар. Дьарык хаамытыгар медицинанан хааччыллыы психолог өҥөтө, научнай бөлөх үлэтэ барыта биир ситим буолан кыттыста. Тустууктар биэс-алта күрэхтэһиигэ старты оҥордулар. Онон сөптөөх объем оҥоһулунна диэн этэллэр. Билигин сүрүн күрэхтэһиигэ дылы психолог көмөтө уонна ыйааһыны түһэриигэ сөптөөх үлэ ыытыллар. Биһиги бөҕөстөрбүтүн кытта Монголия, Молдова, Румыния тустууктара дьарыгы ааһаллар. Спортсменнар сүрүннээн 17 чыылаттан кэлэн барыахтара. Тэрийээччилэр филотехническэй задание ирдэбилин барытын толордубут диэн этэллэр. Судьуйалар Нукзар Журли тус салайыытынан Россия чемпионата буолуон биир күн иннинэ олимпиец Александр Иванов бирииһигэр ыытыллар оскуола оҕолоругар республика чемпионатыгар сүрүн экзамены ааһыахтара. Повтор тустуу били спорный моменнары имеет обязательно зрителлер эмиэ көрүөхтээхтэр, судьялар көрүөхтээхтэр, били этэргэ да балыйсы тахватыан диэн. Нурзар Борисович судьяларга да эппитэ, бэйэҕит чиэскитин түһэн биэримэн, сыаҕын тугут даҕаны болельщиктар эһигини абаһа көрүөхтэр этэ. Кинилэр хөпкө судьялар судьяны хүрдэ улаастыллар диэн. Триумф аан дойду үрдэбилигэр эппиэттэһэр гына оҥоһуллубута. Манна кэлэн барбыт спортсменнар, тренердэр да бары бэлиэтииллэр. Үс күн иннинэ тэрээһин бэлэмнэнии үлэтин хамыыһыйа тутуоҕа. Бэс ыйын 15 күнүгэр ФИЛА сертифицированнай көбүөрдэри тэлгэниэхтэрэ. Маны сэргэ көрөөччүлэргэ хайа баҕарар өттүттэн табыгастаах буоллун диэн үс улахан экран ыйаныаҕа. Чемпионат түмүгүнэн призердар дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар сүрүн састаапка, онтон төрдүс-бэһис миэстэлээхтэрэ резервэ быһыытынан киириэхтэрэ. Чемпионаттан биир да бөҕөс босхоломмот диэн сүрүн тренер Магомед Гусейнов иһитиннэрбит. Дойду бары лидердэрэ кэлээри сылдьаллар, онон көбүөргэ сытыы хапсыһыылар буолаллара күүтүллэр. Маны сэргэ Дохсуҥҥа ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бырааттыы Бувайсар Адам Сайтиевтар, Давид Мусульбес, Хаджимурат Магомедов үс күн устата оҕолорго маастар-кылаас биэриэхтэрэ. Билиэт атыыга кэлэр нэдиэлэҕэ тахсыаҕа. Юргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Манан сахалы сонуммут түмүктэнэр, ситиһиилэри баҕарабын аныгыскы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.